Y el último. Tengo el primer turno. No tienes que quedarte despierta. Yo solo quería ver cómo estabas, del cómo estás tomando todo esto. Sabes, ha pasado tiempo desde la última vez que sonreíste. A ver, el mundo está que arde. Pensé que mis amigos estaban muertos cuando todo empezó. Pasé los últimos 4 días salvando a ti y a tu grupo. Tuve que cortarle la pierna a Aiki para volver a estar con mis amigos. Tengo que hacer de niñero para que uno de ellos no maten a los tuyos. He perdido mis razones para sonreír. Lo sé, lo siento. Es solo que estaba un poco preocupada por ti. Basta. ¿Ah? No intentes fingir que quieres que sonría otra vez por mi bien. Has dejado muy en claro lo molesta que te encuentras por mi optimismo. Muy claro. Ahora que las cosas tienen miedo, ¿esperas que recupere mi estado de ánimo? No pasará. Vuelve a dormir. No estoy de buen humor para hablar.